Hello, kipa umin, tuni jong thudang dang chule hetbe nom um ho din video thah khat ana seikhom kit utin. Hinla mihem hinan seikhel alhin lou jong um ding ahin, hiche jouse chu abon in ngaidam. Tuni hin thilma, thil kidang ho thum ana seikhom kit utin. Akhatnan, leiset khovel khantou toh dungjuiyin thil kidang dang ahung pot tan ahi. Tuletua khantouna hin mano jing China in artificial earth tichu mihem chihna in asem nisa le lha asemdoh tauvin ahi. Hiche asemdohna pen u hi experiment jat jat bolna ding chule ahetnau athepnau so abol u ahi. Aninan, corona vaccine. Mi hijat pen vaccine kikap ding kichatnan hinkho aman laijin Bihar a um test khat in 11 vei ana kikap tan ahi. Thudoh aneinauva chun hitin asei e, kahat jong anom in, kache kava le kanatna jouse anom e, tin aseiyin ahi. Amapa hi a 12 vei channa kikap ma ahungna a ana matdoh u ahi. Kum 44, 84 a upa ahitai. Athumna in, England Woolpit gam a mihem chapang mi ni hi hoilaiya hung kipan ham kihelouvin, gammang lah a lou bol hon ahin mudoh uvin ahi. Amateni hi atahsa lhon a-eng green lhon in ahi. Hoiya hung kipan lhon ham tugeijin aching athem hon akhol uvin ahedoh naipouvin ahi. Hiche thilsoh hi leng king kipuh lai chu ahitai. Hiche tobang thilsoh, thil kidang jat jat nahetbe nom ahile lungset tah in subscribe, like, comment eibolpeh dingin kahin thum e. Hiche channel ve jouse nabon un tuni a dingin mangpha.